Baengh orn nyei fai jiu-baang doic zungv? Baengh orn nyei oc, yie baengh orn nyei, laengz zingh Tin-Hungh. A'hnoi yiem Oroville nzuonx oc, se mv nangc go, dauh biauv hietc norm, siec norm jiex deix. Mbuo zoux baac leiz-baaix biaa norm oc, biaa norm jiex deix nzuonx. Yie mbuo i hmuangv oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz jiex daaih oc, zoux gong lo haaix oc, fai mingh naaiv mingh wuov, zoux Tin-Hungh nyei gong yaac zeiz, zoux camv gen gong yaac zeiz oc. Mbuo baengh orn nyei, ih hnoi aengx duqv nzuonx taux fu-sux Ziouv Tin-Hungh, nzuonx taux zingh dinc, aengx duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh mbuo ih zanc oc, mbuo laengz zingh dorh nzung nyei yietc zungv oc, benx Tin-Hungh nyei nduov fin-mienh baaux nzung ceng Ziouv, yietc zungv dorh nzung nyei guanh deix hnangv nor. Aengx jiex daaih taux mbuo nyei zunh doz nyei ziangh hoc oc, naaiv benx wuov mbuo mangc gaax, ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih mangc taux fih hnangv nyei, gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai oc. Ninh gorngv, hoc dauh gorngv oc, nduov, meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Zoux nyungc zuqc naaic mbuo oc. Naaiv se benx nduov, mbuo hnamv taux, maaih ziangh hoc mbuo mv jangx taux, meih fai yie oc, sienx Tin-Hungh mi'aqv lorqc. Mbuo sienx Yesu mi'aqv lorqc. Hiuv duqv mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mbuo yietc zungv lomh nzoih sienx Yesu mi'aqv, sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac naaiv nyungc naaic, mv joux waac naaiv naaic benx sienx Tin-Hungh nyei fai se ganh nyungc naaic oc. Jiu-baang mienh muoz aac, mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Naaic gaax oc, sienx Tin-Hungh nyei fai? Yie oix naaic gaax meih oc, sienx Tin-Hungh nyei fai? Se yaac fih hnangv nyei naaic gaax yie oc, yie sienx Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi oc, mbuo naaic gaax sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv nyungc sienx benx wuov Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz. Mbuo zuqc sienx naaiv nyungc oc. Tin-Hungh nyei waac maaih hatc lingc nyei fai? Tin-Hungh nyei waac maaih sienx nyei fai? Se hnangv nor sienx oc. Benx hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc? Tin-Hungh laengz haaix nyungc waac bun mbuo? Meih sienx ninh nyei fai mv sienx? Mbuo sienx Yesu daaih 40 lengh hnyangx lorqc. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv nyungc sienx se benx wuov sienx fim nyei sienx. Aeqv, dongh wuov meih mbuo zipv Yesu oc, sienx Tin-Hungh wuov bun hnyangx fai njang hnyangx wuov nzunc wuov naaic, benx meih mbuo kov cuotv ndutv Saadaan nyei limc aqv, daaih lorz buatc Yesu, lorz buatc Tin-Hungh wuov nzunc wuov, daauv dangh dongh naaic, dongh naaic mbuo sienx, mbuo sienx Tin-Hungh dongh naaic oc. Mienh naaic gaax meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Aeqv, sienx mi'aqv lorqc, yie sienx Yesu. Mv baac nyungc meih sienx Tin-Hungh nyei waac fai? Dongh nyungc aqv, dongh da'nyeic kang. Mv zeiz dongh wuov dauh kang wuov. Dauh kang mbuo sienx daaih lorz Yesu wuov, mv zeiz hnangv nor. Mv nzunc yie naaic gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai se benx wuov, yietc zungv yiem Ging-Sou nyei waac, sienx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Wuov nyungc wuov oc. Mbuo jangx jienv, kang jiex kang oc. Ging-Sou gorngv oc, yiem Gong-Zoh wuov, 27 zaang oc, 13 taux 17 yiemc wuov oc. Ninh gorngv, nziaaux-jieqv niouv nzangv. Maaih haaix nyungc eix leiz nziaaux-jieqv niouv nzangv oc? Wuov zanc Baulo fin-saeng caux jienv yietc zungv baeng, baeng naaic, ninh mbuo hnamv jienv oix zorqv Baulo nyei baeng aqv, mv zeiz haaix nyungc zaangc baeng oc, mv baac wuov oix zorqv Baulo mingh hoic wuov nyungc zaangc baeng. Taux jienv ninh mbuo yiem nzangv gu'nyuoz oc, gorngv taux norm ziangh hoc maaih norm ziangh hoc nor, ninh mbuo nzaeng jienv nzangv mingh yiem wuov koiv oc, nzaeng jienv nzangv mingh gau, buangh zuqc gorngv nziaaux-jieqv. Naaiv se gorngv nziaaux-jieqv niouv nzangv hnangv nor oc. Liuz, gorngv meih bun mbuo hiuv duqv. Liuz mbuo ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo nduov daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziepc meih en Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi bun mbuo haih duqv ceng Ziouv, baaix Ziouv, buoqc zaangc Ziouv yiem naaiv. yie mbuo mv maaih dauh gauh hlo jiex Ziouv Tin-Hungh aqv. Mv maaih dauh zuqc ceng, mv maaih dauh zuqc baaix, mv baac yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh hlo jiex maanc muotc nyei Ziouv, zeix yie mbuo dauh Ziouv, zeix maanc muotc nyei Ziouv, Tin-Hungh yietc liuz yiem taux setv mueiz nyei Tin-Hungh, yietc liuz yaac zeix dorh yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maiv gunv yie mbuo yiem baamh gen yie mbuo ziex nyungc maaih baamh gen nyei jauv baeng yie mbuo, yie mbuo mv haih sienx Ziouv mv taux dorngx, yie mbuo mv haih lorz mv buatc Ziouv nyei jauv mingh, fai yie mbuo mv haih lorz mv buatc Ziouv dorh yie mbuo zoux longx zoux horpc Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei hnyouv. Ziouv oix bun yie mbuo norm ziangh hoc oix duqv haiz taux bun yie mbuo dorh yie gorngv nyei waac, naaiv douc Ging-Sou nyei waac, daaih orn taux Ziouv nyei naamh nyouz nyei hnyouv, daaih mbuox taux ninh mbuo duqv zipv hiuv gorngv taux yie mbuo oix zuqc sienx Ziouv se dongh naaiv. Gaax yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh meih nyei fai nyei se dongh naaiv. Oix naaic gaax naaiv deix waac yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Zaangc Diex, tov bun yie mbuo norm ziangh hoc maiv longc lauh, yie mbuo oix longc 24 ziangh hoc, yie mbuo oix dorh, yie oix dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih bun taux ganh dauh duqv hiuv Ziouv naamh nyouz, yietc zungv juangc jienv duqv muangx haiz se Ziouv Yesu daaih baamh gen zoux dorh yie mbuo nyei bieiv maaih sienx fim, bun yie mbuo oix zuqc sienx kaux naaiv deix waac nyei, yietc zungv Ging-Sou waac nyei naaiv. Tov Singx Lingh dorh jauv oc. Ziouv aac, bun yie gorngv nyei haih gorngv duqv taux dorngx, muangx nyei mienh haih muangx duqv haiz, yaac bun yie mbuo longc norm ziangh hoc fungx bun Ziouv, mv dungx gaengh gorngv haaix nyungc waac yiem hnyouv, bun yie mbuo yietc nzingx nyei muangx Ziouv nyei doz hnangv. Tov Singx Lingh dorh jauv oc. Zaangc Diex, yie mbuo dorh ziex daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo mangc taux gorngv taux wuov, doqc jienv Ging-Sou mingh oc, yiem naaiv Njaaux Jieqv Nyouv Nzangv naaiv oc, 13 yiemc mingh doqc. Ninh gorngv yiem gau wuov norm oc, wuov norm dorngx wuov, ninh mbuo yiem wuov kuaix mbu'ndongx, kuaix hlen nyei dorngx, nziaaux yiem naamh bung oc, buonc daaih sienc nyei, zuangx mienh ziouc laaic mingh duqv nyei oc, nzangc nouh ziouc siou zuic nzangv nyei ga'naaiv faaux daaih ziouc nitv jienv Ki^li^atc Kuaaiv-Nzou mingh. 14, mingh maiv lauh buangh gorng domh nziaaux jieqv. Se leiz jangx nzunc se sienc nyei, mv nzunc naaiv nziaaux jieqv. Dongh mienh heuc baqv bung caux dong bung mbu'ndongx nyei nziaaux, buonc yangh kuaaiv-nzou wuov bung daaih. Nziaaux ziouc daaih niouv nzangv, nzangv borngz maiv hingh nziaaux. Nzangv borngz nziaaux, yie mbuo ziouc bungx nzangv, bungx nzangv sueih nziaaux buonc, nzangv buonc mingh oc. 16, nziaaux buonc jienv mingh gau, nitv zuqc norm kuaaiv-nzou dorn mbuox heuc Kau^ndaa, Kau^ndaa, kuaaiv-nzou ziouc torngv jienv deix nziaaux. Yie mbuo ziouc zorqv nzangv, ziouc zorqv nzangv-dorn bouh faaux, bouh faaux bangc domh nzangv ndoh jienv, ziouc duqv koiv, zoux duqv kouv haic. 17, ndoh liuz nzangv-dorn, ninh mbuo aengx ndoh domh nzangv, zorqv hlang cunx njiec ga'ndiev, baeng faaux daaih ndoh jienv, gamh nziex nzangv haih nziangc zuqc Silietv wuov norm dorngx nyei zaaix-ziou ndui. Ninh mbuo ziouc bungx ndie mbuangh njiec sueih nziaaux buonc mingh. Bungx ndie mbuangh njiec sueih nziaaux buonc mingh. Zoux duqv kouv haic oc. Baulo gorngv naaiv, ninh mbuo zoux ziangh hoc nzangv, yaac jieqv niouv nzangv ziangh hoc zoux duqv kouv haic. Hnangv nor zoux liuz oc, maaih ninh wuov kang sic cuotv liuz aqv, Baulo souv jiez daaih, Hnangv nor, Baulo, zanc duqv maaih Baulo yiem naaiv nzangv gu'nyuoz, yiem mv gox nzangv gu'nyuoz. Zanc duqv maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem mv gox nzangv gu'nyuoz, maiv gunv zaqc baeng oc, oix zoux hoic ninh mv baac maiv gamh nziex. Baulo gorngv oc, yietc joux waac hnangv oc, bun ninh mbuo zuangx mienh aah, muangx oc. Meih mbuo muangx yie nyei waac nor, yangh ganh norm dorngx jiex nor, mv buangh naaiv gorngv nziaaux. Naaiv gorngv nziaaux buonc mv gox nzangv nyei leiz se ninh mbuo laaic duqv ndortv wuom daic nzengc aqv, fai nzangv mbienv aqv. Mv baac maaih Baulo yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Ninh mbuo, Baulo se Tin-Hungh tengx ninh oc. Ninh mbuo zungv duqv ziex hnoi oc. Ninh gorngv duqv i hnoi buo hnoi mv buatc mba'hnoi, maiv maaih norm muangx nyei nziaaux jieqv buonc daaih, zuqc ninh mbuo nzangv. Liuz ninh mbuo zoux duqv kouv haic, ndoh nzangv nor haaix zoux, sueih nzangv buonc, nziaaux buonc nzangv mingh aqv, bungx ndie-mbuangh njiec daaih zoux wuov, gorngv haaix liouh mbuoqv nor, fai ninh mbuo maaih ndie-mbaeqc wuov nyungc nzangv wuov, sueih nziaaux buonc wuov nyungc wuov, mv zuqc longc, mv zuqc longc ninh mbuo, ninh mbuo jangv maaih Indian wuov nyungc mingh aqv, mv baac sueih nziaaux buonc ndie nyungc wuov, ndie-mbuangh. Liuz zoux duqv kouv haic liuz, ninh mbuo oix zorqv huox bungx njiec nzangv guangc wuov kuaaiv nzengc, heng, nzangv heng deix liuz, nzangv haih mbienv fai nzangv haih zemh fai nor, zoux ziex hnoi. Ninh gorngv yiem 14 hnoi, maaih 14 hnoi naaic nzangv gu'nyuoz. Norm nzangv naaic maaih, mbuo duqv nyei fai maaih 274 laanh mienh nyei naaic gu'nyuoz. Yiem norm nzangv gu'nyuoz. Naaiv ninh mbuo yietc zungv yiem naaic nzangv gu'nyuoz nziaaux hoic ninh mbuo ziangh hoc maaih 14 hnoi, 14 hnoi naaic i norm leiz-baaix gu'nyuoz. Maiv duqv hnyouv nyanc, yaac kouv haic, yaac gamh nziex haic. Wuov zuqc hnoi zanc duqv maaih Tin-Hungh oc tengx ninh mbuo. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo sienx yie nor nyei waac nor, meih mbuo maiv zuqc ndongc naaiv kouv nor. Baulo mbuox ninh mbuo, Baulo mv zeiz yiem wuov daux gaux, mv baac Baulo mbuox ninh mbuo mv deix waac hnangv, Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Nor nzangc-nouh yaac bouh zuic nzangv ga'naaiv cuotv daaih oc, bun ninh mbuo haih heng deix, bun ninh mbuo haih mingh duqv sienc deix oc, bun ninh mbuo haih mingh duqv lauh deix. Yangh ga'hlen mingh hnangv, yangh ga'hlen mingh hnangv. Hnangv nor norm nzangv se hnangv nor maaih eix leiz oc. Liuz bun mbuo mangc taux naaiv oc, meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Introduction nyei waac oc. Meih sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac nyei fai? Naaiv se gorngv, Do you believe the promise of God? Meih sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac fai? Tin-Hungh laengz nyei. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh oc. Meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Do you really believe God? Mbuo sienx oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv sienx. Longc nzengc hnyouv sienx oc. Sienx wuonv maaih korv-lienh nyei hnyouv, yaac maaih daamh seix longx, maaih daamh seix longx. Janx waac gorngv heuc mbuo sienx wuonv, heuc mbuo maaih, zuqc maaih daamv sienx longx, daamh seix longx. Se gorngv buangh zuqc deix haaix nyungc mbuo gamh nziex, mbuo maaih baengc fai maaih hnyouv hetv sic fai mbuo gamh nziex, mbuo ziouc leih Tin-Hungh go aqv, mbuo mv daaih kuv Tin-Hungh, se mv zeiz hnangv nor. Mv baac maaih daamv longx sienx longx Tin-Hungh se eix leiz oix zuqc haiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haiz gamh nziex mbuo zuqc, ziouc zuqc nduov daux gaux. Mbuo haiz gamh nziex mbuo zuqc lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv jangx mbuo baaux nzung gorngv nor, oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Gorngv meih ngaengv gaengh gaengh zuqc nqoi oc, meih lorz ziouc buatc, lorz ziouc duqv, lorz ziouc buatc aqv. Hnangv naaic, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, maaih haaix nyungc sic oc, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo daaih maanc zoux diuh nyungc, daav za'eix diuh nyungc, zoux diuh nyungc, lorz diuh nyungc zoux. Mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc hnangv zoux, mbuo daux gaux, mbuo daux gaux. Mbuo mbeix mbeix, lamh mbeix hnangv, mbeix mbeix mv benx oc, gorngv gamh nziex haic aqv. Buatc norm norqc bieqc biauv oc, norqc naaiv bung nyei norqc zuoqc gau oc, daaih camv nyei caux mbuo yiem zorpc jienv oc, yiem mbuo laangz zong maaih norqc camv nyei daaih. Baac buatc norm horpc bieqc jauv hnangv gamh nziex haic aqv, zuqc daux gaux. Hnangv naaic, buatc norm norqc ndaix jiex jauv meih mbuo yietv sie siepv oc, liuz ninh zong zuqc mbuo gingx yaac gorngv mbuo gamh nziex haic. Naaiv benx haaix nyungc? Mbuo sienx mienv ziouc gorngv benx guaix nor, guaix. Guaix naaic haaix nyungc waac? Guaix naaic haaix nyungc? Guaix naaic Saadaan nyei za'eix. Mv zeiz, mbuo hnamv daaih mv zeiz Saadaan za'eix. Guaix naaic heuc Saadaan za'eix. Saadaan guaix haic aqv. Nduov norqc daaih zong mbuo gingx bun mbuo za'naaic faix hnyouv aqv. Nduov naang bieqc biauv nduov mbuo faix hnyouv aqv. Nduov mbuo, nduov naang daaih heuc mbuo gaeqv zungh biouv nyanc nor, nduov mbuo faix hnyouv oc. Sienx ninh mi'aqv, za'gengh nduov gaeqv nyanc aqv oc. Haawaa sienx naang ni, naaic Saadaan za'eix ni oc, mv zeiz. Hnangv naaic mbuo zuqc mv dungx sienx oc. M'deix naaic mv horpc sienx aqv. Mbeix mbeix longx deix ciouv deix aac, mv horpc, mv zuqc sienx, mv zuqc gamh nziex. Buatc norm norqc daaih nziangc zuqc mbuo cie yaac mv zuqc gamh nziex. Gorngv maaih hnyouv dingc nor, meih daux gaux kungx bun Tin-Hungh lorz zuqc ngaengv gaengh aqv. Mv nzunc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi oc. Tin-Hungh tengx meih oc, gaengh nqoi. Hnangv nor, liuz mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem naaiv deix waac ninh gorngv taux, yiem mbuo ih hnoi mbuo maaih, yie gorngv nyei se maaih i nyungc oc, buo nyungc oc. Gorngv taux bun mbuo hiuv. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux mbuo oix zuqc sienx nyei se dongh Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo zuqc sienx naaiv oc. We must believe that God is going to answer prayer. Answer prayer, what answer? What God answer for us? Yiem Matthew 7:11 to 11. Tin-Hungh hnangv nor dau mbuo daux gaux waac oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou oc, fai Fienx da'7 zaang da'7, da'11 yiemc naaiv. Oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh mienh, haaix dauh mienh, meih mbuo haaix dauh mienh ninh nyei dorn tov njuov, meih oix bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov mbiauz, meih oix bun naang ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo, bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo mangc gaax, tin-dorngh Diex oix mbuo tov ninh, ninh yietc zei oix bun mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo nyei dorn tov njuov oc, mbuo oix bun la'bieiv ninh fai? Mbuo nyei dorn tov hnaangx, mbuo oix bun naang ninh fai? Mv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh gorngv mbuo waaic nor, Ging-Sou gorngv mbuo ndongc naaic waaic mienh, mbuo zungv haih bun longx nyei ga'naaiv mbuo fu'jueiv. Mbuo nyei Tin-Hungh oix bun longx, gauh longx jiex mbuo. Hnangv naaic mbuo tin-dorngh Diex bun longx jiex nyungc mbuo, mbuo tov oix zuqc tov. Maiv zeiz hnangv nor, mbuo dorn tov jauv-jaux mbuo bun la'bieiv ninh fai oc. Naaiv eix leiz se mbuo hnangv mbuo zoux domh mienh mienh aah, ciouv nyei wuov oc. Haaix zanc fu'jueiv oix longc, haaix zanc yie mbuo, yie jangx zuqc yie mbuo doqc sou oc, yiem norm Janx-Laauv bung wuov doqc sou, oix longc baengx batv oc. Haaix zanc Janx-Laauv waac gorngv so-ndam wuov oc, oix longc baengx batv so-ndam wuov. Kaeqv longc naaic so-ndam hnangv, mbuo heuc baengx ngaengc wuov oc, mienh waac. Fih liuz sortv ndutv nyei nyungc. Mv baac tov liuz nyei maa mbuo mv maaih nyaanh bun naaiv, corc ngaeqv mbu'ngaengv nyei aqv, corc ngaeqv mbu'ngaengv m'nqorngv nyei aqv. Zanc-zanc tov nyaanh jorqv daaih. Meih dorn tov mbiauz meih bun la'bieiv ninh fai oc? Mbuo ndongc naaic waaic mienh zungv oix zuqc bun longx ga'naaiv mbuo fu'jueiv, mv zeiz bun mbu'ngaengv aqv. bun i mbaatv nyaanh ninh oc, bun i ziex ginc nyaanh ninh maaiz duqv baengx 100 yaac duqv niaa. 100 ninh qiemx longc nyei, ninh yiem horqc dorngh wuov ninh zuqc fiev sou nyei. Hnangv naaic, mbuo nyei domh mienh, mbuo zuqc bun longx ga'naaiv naaic se beiv taux hnangv nor. Mbuo bun longx ga'naaiv fu'jueiv, maiv tin-dorngh diex bun longx jiex nyungc mbuo oc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Se dongh haaix zanc mbuo maaih yietc i buo laanh mienh oc, gapv zunv nyei ziangh hoc wuov, maaih buo laanh mienh gapv zunv ziangh hoc wuov, we must believe the Lord's promise to meet with us when we come together in His name. Mbuo haaix zanc yiem maaih buo laanh fai yiem yietc norm dorngx mbuo dengv Yesu nyei mbuox, ninh tengx mbuo. Hnangv naaic, yiem Matv^taai 18 zaang 20 wuov oc, weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih yie buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Nor ih hnoi mbuo gauh camv i buo laanh oc, mbuo maaih 40, 50 mienh oc, 60, 70 mienh oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix yiem mbu'ndongx. Ih zanc Tin-Hungh yiem mbuo mv ndaangc, mbuo ceng ninh, mbuo taaih ninh. Ih zanc Tin-Hungh yiem mv ndaangc ceix fuqv bun mbuo. Yie yiem naaiv oc, tengx ninh zunh nyei kuv fienx. Tin-Hungh oix dorh jienv yie oc, dorh jienv yie bun yie zunh, haih gorngv duqv horpc, haih gorngv duqv ei Ging-Sou oc, haih gorngv duqv ei yie mbenc nyei waac, daaih bun mbuo haih duqv norm bieqc hnyouv. Bun mbuo tov jouh en douc baengc oc ih hnoi, bun mbuo hnangv naaic haih duqv hnangv nor. Meih oix zuqc sienx oc, da'faam nyungc, Ziouv paaiv ninh mbuo nyei domh nzaic zingh oc. Ziouv paaiv ninh mbuo nyei domh nzaic zingh se dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong, yaac muangx nzengc ninh nyei waac. Yesu paaiv mbuo zoux nyei gong haaix nyungc? Dongh wuov zanc Yesu paan nangh daaih, ninh sai-gorx mbuo buangh zuqc ninh oc. Ninh paaiv bun ninh sai-gorx mbuo nyei waac wuov, meih mbuo oix zuqc mingh, yiem Matv^taai oc, 28 zaang oc, 19 taux 21. Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev oc, mbuox mienh sienx, tong lungh ndiev mbuox mienh sienx yie, yaac dengv yie nyei mbuox, dengv Zaangc Diex, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz oc, taux baamh gen nyei yietc zeiv nzengc. Naaiv se Yesu paaiv bun mbuo nyei waac, yietc liuz bun mbuo, ninh laengz jaax nyei waac paaiv bun mbuo dongh naaiv. Aengx mingh norm dorngx oc, aengx mingh kangv oc. Matv^taai oc, 28 zaang oc, 18, 19 yiemc oc, ziangh gorngv oc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Yesu gorngv nyei waac oc, 19, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. 20, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu laengz nyei waac dongh naaiv oc. Janx waac gorngv, janx waac, mbuo doqc janx waac gauh oix oc. Verse 20 oc, And teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of age. Mbuo nyei our age, mbuo nyei ziangh maengc taux setv mueiz ziangh hoc wuov, mbuo oix zuqc sienx, oix zuqc sienx taux mbuo nyei setv mueiz ziangh hoc, nyei ziangh maengc setv mueiz nor mbuo duqv haiz Ziouv daaih dorh mbuo. Da'feix nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu laengz bun Singx Lingh nyei domh qaqv njiec ninh nyei sai-gorx mbuo. Singx Lingh njiec ninh nyei sai-gorx mbuo. We must believe the Lord's promise of the power of the Holy Spirit to His disciples. Yiem Gong-Zoh Sou oc, 1 zaang 18 yiemc naaiv. Mv baac Singx Lingh njiec daaih oc, yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Ging-Sou, Yesu mbuox mbuo, gorngv mbuox mbuo nyei waac oc, mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv se mbuo zuqc mingh zoux haaix dauh gong wuov, mbuo cuotv mingh zoux haaix dauh gong, mbuo fungx mission mingh wuov, bun zoux haaix dauh gong, mbuo cuotv nyaanh tengx jienv fai, mbuo bun mbuo mingh fai oc, bun ninh mingh fai, mingh zoux haaix dauh gong cuotv mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx, tengx yie zoux sai-gorx. Mbuo maaih mienh njaaux ninh mbuo tengx zoux sai-gorx. Da'hmz nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh laengz bun dongh sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc, fai yietc liuz nyei biauv, se dongh sienx ninh zoux Njoux Ziouv wuov deix. We must believe the Lord is the promise of an eternal home for those who trust Him as Savior. Mbuo dongh sienx Ziouv zoux Njoux Ziouv wuov dauh wuov, hnangv nor. So John 14:1 to 3 oc, Yo^han 14 zaang 1 3 yiemc wuov. Yesu laengz nyei waac oc, naaiv kang mbuo oix zuqc sienx naaiv oc. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu laengz nyei waac, mienh muoz, mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv dungx nzauh gorngv ih zanc mbuo nyei maengc nzengc, gamh nziex haic, nzauh haic, gamh nziex haic, daic, maiv oix daic, maiv zuqc nzauh. Yesu laengz waac bun mbuo oc, nyei Die dorngx maaih camv nyei, maaih jangv nyei yiem tin-dorngh wuov. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Mv maaih ninh mbuox mbuo mi'aqv, maaih camv nyei lorqc. Mouz dauh oc, hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex cin, maaih ziex waanc dauh yiem naaiv lungh ndiev oc, naaiv baamh gen. Mbuo yietc zungv mingh yiem wuov. Hnangv nor, Yesu laengz nyei waac mbuox mbuo gorngv, mv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie mingh liuc leiz dorngx bun mbuo yiem, yie daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Hnangv nor gorngv ziangx oc. Hnangv naaic mbuo duqv caux Yesu juangc dorngx yiem, yiem tin-dorngh. Yesu daaih dorh mbuo mingh, weic zuqc mbuo nyei Njoux Ziouv zoux wuov dorh jauv wuov dauh. Mv maaih haaix dauh haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh, mv baac cuotv liuz Yesu oc. Yesu nduqc dauh hnangv, mbuo nyei Ziouv haih dorh duqv mbuo mingh tin-dorngh hnangv. Njoux Ziouv Yesu se daaih heuc Savior, mbuo our Lord and Savior. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv maaih mbuo Ziouv dorh mbuo nyei. Taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc oc, mbuo mv norm sin-sei, mbuo mv norm diuh maengc naaiv maiv yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Meih yaac haiz gox, yie yaac haiz gox. Yie buangv 60 lengh naaiv, buangv 70 aqv oc. Meih mbuo ni buangv, maaih deix buangv 70 lengh, maaih deix buangv 80 lengh oc. Maiv nziex duqv 70 aqv oc. Ni, maaih nduqc dauh sung buoz gorngv buangv 70 aqv oc. Hnangv naaic mbuo mv duqv nzauh niaa oc. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh goux mbuo oc. Yesu lorz dorngx bun mbuo yiem. Yesu zoux mbuo nyei jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Hnangv nor mbuo duqv yiem wuov. Mv dungx hnamv gorngv gamh nziex haic, maiv oix daic, daic mingh mv duqv buatc fu'jueiv aqv, duqv buatc fun-faqv aqv. Hnangv naaic mv zeiz hnamv nor hnamv oc, hnamv nor hnamv nor dorngc mi'aqv. Mbuo nyei maengc mbuo sueih Tin-Hungh. Tin-Hungh mv dorh mbuo nzuonx tin-dorngh mbuo mv gaengh duqv mingh. Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh mbuo daaih duqv mingh aqv. Bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv mbuo depend on God, mbuo nyei our life, mbuo nyei eternal life, mbuo, we have to depend on God. Amen. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bun fungx bun Tin-Hungh mi'aqv mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yaac zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Yesu laengz bun mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, mv dungx nzauh baamh gen nyei guaax hnyouv nyungc. Mbuo taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo yaac yietc nyungc mv nzauh, mbuo duqv mingh tin-dorngh, fungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh zoux baamh gen nyei Ziouv, zoux yiemh gen nyei Ziouv. Mbuo sienx nyei fai? Hnangv naaic, yiemh gen, yangh gen, Tin-Hungh, Yesu goux mbuo, mbuo taux mbuo mingh tin-dorngh mingh yiemh gen yaac Yesu aengx zuqc goux mbuo hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'luoqc nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx Ziouv laengz bun nyei zingh nyeic, dongh maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo sienx nyei fai oc? Maaih sienx fim mienh, oix zuqc hnangv nor. We must believe the Lord's promise of reward for faithful service. Haaix dauh maaih faithful service? Mbuo maaih sienx fim longx nyei fai, wuonv nyei fai? Mbuo sienx fim oc, mbuo Tin-Hungh liouh zingh nyeic bun mbuo fai oc? Hnangv naaic, Laauc Yaangh Sou oc, Revelation 22nd, 22:12. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang wuov 12 yiemc wuov ninh gorngv, Yesu gorngv oc, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Ei gorqv-mienh zoux zingh nyeic winh bun ninh mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo oix zuqc mbungh jienv oc, oix zuqc gamh nziex. Laauc Yaangh Sou maaih deix gorngv, maiv haiz zunh doz gorngv jiex Laauc Yaangh mv buonv Ging-Sou oc. Yie mbuox mbuo oc, Laauc Yaangh Ging-Sou ninh laauc yaangh nyei jauv. Ninh gorngv laauc yaangh nyei jauv gauh camv. Laauc Yaangh se Revelation oc, mv gaengh cuotv nyei sic nyei. Janx waac gorngv Revelation ni, mv gaengh cuotv nyei sic, mbuo mv buatc nyei sic naaic, maiv haaix dauh oix zanc-zanc daaih gorngv, weic zuqc mbuo haih bieqc hnyouv dorngc mv buonv Ging-Sou naaiv ndo nyei. Haih maaih fin-saeng yaac haih porv dorngc ninh eix leiz, haih bun mbuo bieqc hnyouv dorngc mv buonv Ging-Sou nyei eix leiz oc. Weic zuqc Yo^han buatc laauc yaangh nyei sic, gorngv taux tin-dorngh nyei laauc yaangh nyei sic hnangv naaiv hnangv wuov oc. Maaih siec dauh maaih jorng nyei ga'naaiv oc. Buatc wuov Yesu zuqv jienv loz-baeqc oc, zueiz jienv tin-dorngh hnangv naaiv hnangv wuov oc. Mv deix Ging-Sou nyei waac, mv buonv Ging-Sou nyei waac se ndo, mbuo oix zuqc wuov haih porv duqv mengh nyei leiz oc, bun mienh mv bieqc hnyouv dorngc hnangv naaic. Yiem Lugaa Sou oc, 20 zaang, 34, 36 yiemc gorngv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, maiv dungx laaix hnamv oix nyanc beuv hopv nquin, yaac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv. Gamh nziex wuov norm hnoi liemh zeih kaux, hnangv zaeng haan hopv jienv meih nor, meih mbuo nor. Weic zuqc wuov norm hnoi za'gengh oix taux lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh. Oix zuqc zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv haih diev duqv yietc zungv oix cuotv daaih nyei sic, yaac duqv souv jienv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei nza'hmien. Yesu gorngv nyei waac, gamh nziex haih duqv souv jienv Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv nyei waac se hnangv nor. Gorngv mbuo heuc mbuo ging nyei hnyouv, zuqc zuov jienv, mv dungx bungx guangc oc. Setv mueiz oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz nyei hoc dauh gorngv oc, meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv joux waac nyei eix leiz se heuc meih oix zuqc sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. God's promise. Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Mbuo zungv sienx nyei fai? Aamen. Wuov deix maaih ganh dauh camv nyei mv haiz gorngv. Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv nor, maiv dungx mbuo jiez sin mienh mv njormh. Jangx Ging-Sou gorngv maiv dungx nyanc beuv hopv nquin oc. Mbuo zuqc faix fim nyei oc, mv dungx nyanc beuv hopv nquin. Nyanc beuv hopv nquin nyei mienh ninh gorngv taux mv ging hnyouv zuov, maiv daux gaux, mv oix daux gaux, mv oix zoux leiz-baaix. Kungx mauv oix caux doic nziaauc nyanc beuv hopv nquin hnangv. Liemh mbuo lorz nyanc nyei gong zungv mv nangc oix zoux wuov nyungc wuov, wuov nyungc mienh aac, kungx oix nyanc beuv hopv nquin. Ih donx nyanc hopv beuv hopv nquin oc, bueix jienv nzang nziepv nyei guaih yiem hnangv. Kuotv yiem bung nqorngv yiem bung zungv hiuv mi'aqv. Aav dangh dieh donx haaix doic heuc sin daaih, aengx caux jienv hopv aqv, aengx caux jienv nyanc aqv, nyanc beuv hopv nquin nyei mienh hnangv nor. Oix zuqc dongh hnamv zoux nyungc mienh, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, gamh nziex wuov norm hnoi taux nzeix mbuo piatv. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh.